ke thangta ave. Mane pini kidney nadak, liver nadak, son son pu, ake so thangta ave, lasi neli pu arpan pan arjon jon ta bike pen dam un mati pu, lat un mati. Thang keso ave amat ake so kiphu nangrok athe abang lason lo ho, mo ta pulang ta san than chom chom lo he. Bang science atum kipu pu ke pine G6PD pu la science alam ke ilitum chethan un-edet pu he. Ta arleng lam pen pudamlo pulo tangte e bang along isi alang dodo. Halaso alang jongsi nangli bang along ingarchet pulo tangte, dovai abang hedi. Doctor atum nangtokdunlo pusitame kecholongle dovai dopikpik. Amat neli keso thang chini lang mati. Amat neli ke inglong la, neli reng asapso pu thini ason do he. Laso dovai cho, masi laso dovai chono dovai pinanglo neliphan abang ke. Anu kaprek chome tahai, ta neli abang chono la thera neli bang along isi alang ingarchet do mati. Laso dovai chodet along ke liver rong roklok lo, kidney roklok lo, phi jaundice ang do untuk lok lo, chone junun e lo, kongse along ke pu avi ke barso along ke dun thai lo mati. Anke bang aini hakhang yang lo masi aphi ke chekeng hok, chekeng hok lo. Alam abang ke lasi non ke melo apot. Lasi thang matha sung nangne pu alam lo he. Mane tangkring si dolo pu alam lo si ning si pati nangpo. To, pini dak Jaipong along nangkahumri. Pini det pu kali, laso aphrang nangkahumri ta neli ning sampi. Lapen pini abang ke kopine nelitum dak maithai than chimum chepare pu amei ke kali. Seta chuneli soder ahut alanglitum ta neli dungan si pate bong tung lote ma laso sitame kopine kopine kasiksak ajoine pen vang un-edetlo. Lasi non keso medet apor sitame chingtung charilo. Lasi chingki nang chethan nang pu nangchehangdun lasi pini dak an vanglo. Alanglitum pini neliphan ta ning nangpathedunlo lapen ri archim tame nangpajirdun, lasi neli ning sampik alanglitum adap apor nangchipi pen nangchetong thekpo. Lasi akaprek ke pini ke thangta avelo, muthe itum chingtung chari pu. Ache pensi kachetongpo alam chotlo. Chot.